Hnub no na, 12 hlis vas thib 14, peb cov phooj ywg tib co niam txiv tuaj mus ua si noj xib nta, yog hauv nab yog tim no na. Noj xib nta ua si nyob rau lawv lub Noom Ob yom. Yog, npias los txog na. Ho yog nrog pab ntses koj yog tus ruam. Yuav tsum thaij thaum yus haus thiab mas. Yus haus tsis thaij li haus no ntag, xwb mas thaij tom qab mas. Peb qaug kawg kiag li, tib co qaug qaug nyias vau nyias tag li xwb na. Haus tag plaub tsib lees li. Cov leej npias lawv nqa peb lees, plaub lees cia, tshuav leej thib tsib nyob no. Leej no leej thib tsib. Ib pliag tseem xeej xya leej los ntxiv kom yog 12 leej. Vim ib leeg muaj 12 fwj xwb ces 12 leej. Ua yog npaum no twb yoj yoj, niam yoj yoj tham lus ntau ntau. Cas twb nkawd mus ntev lawm ne. Peb 12 leeg tuaj lawm mus no. Lom zem tiag. Ib pab phooj ywg, peb co niam txiv lawm. Kab tseem muaj muaj kab nyob hauv thiab los. Yog roj kib ces kawg tsis qab xwb los. Ua ntsos, ua ntsos yuav ntuav. Ua, ob plaub tsib tshuav tsib fwj hauv mas. Yog kuv qhib kiag kuv tus phem tawm plaws ces mij pheej mij pheej ho ua no pab hlub tsis tib kiag li kuv tawm ces nkag qhov los tsis muaj, nkag qhov los tsis muaj. Ua luag tus yus li xwb, luag twb tsis siv xov tooj. Yus yeej yog tus zoo li. Yog thaij cia, thaij video cia mas mas txiav.